Jari bismillahi urukana. Ai uru lakau battuna anne sinrika ri katte ngaseng massing niaka hadere', sangnging daeng ma'ja'jareng, sangnging karaeng mammempo. Ai uru sallang pappasalamakku ri katte ngaseng massing niaka hadere'. Auzubillahi, ri sitammaka lampamako mae puli-puli. Nakumappala'mo ia pangngarimana pangngamaseang ri Karaengku, Karaeng, Karaeng matinggia tenaya sampa' julu'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu niaka hadere', kupakkuling sikalipi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namaki maki manrampe-rampe mae ri Karaenta, natammari tongki ia manrampe-rampe mae ri batena Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anne bangngia nakupabattuangki, nakusinri-sinrilangki, iami antu passala' caritanna Yang Tabassum, Karaenta marioloa, namae maki nakimassing appina'na, nanikasu'mang baji'-baji', apa-apa ilalanganna sinampe' bonena sinri. Iami anne uru kanaya ri Goa, uru massa'raya ri Tamalate, bari'sallanga ri Bone, cappu' kanaya ri Tanralili, angkana-kanai, angkana-kanai Karaeng tunisombaya ri Goa, tunisombaya ri Goa, Yang Kubassung tunikabassungia ilalang lino. Ai manurunga ri Tamalate Yang Tabassung, Yang Ta'maweke-weke, jari bulaenna tu sama intanna tu ri je'ne' allasa'na baju cucunna Na'bi Hellere' manurunga ri Tamalate. Ammumbaya ri Taka'bassia, a'dongkoka ri batu pappunagaya, Karaengku Lolo Bajo. Karaengku Lolo Bajo, singara'na Karaeng Patanna Lino, empoanna Na'bi Raheri Jammang, Karaengku Sitti Fatima ri Goa. Karaengku Sitti Fatima ri Goa ampakeai tanisamang anjujungai sallokoa sipannurungang gaukang cindeanerang ri je'ne' bosi nilassukang ri Tarawe. Nilassukang ri Tarawe singara'na pammumbai, singara'na pammumbai. Ae, namasu'ju sininna tu ma'buttaya ri Mangkasara', iami alle somba ri Goa napassamaturuki. Ae, napassamaturuki sikamma kasuwiang salapanga. Ri rewasa nilanti'namo Karaeng Manurung bainea anjari somba ri Goa, baji'mi lino salewangammi buttaya ri Goa lanri napaentenganna katojenganna. Ia katojenganna pangngadakkanna nakontu tojenga. Na siapa sallona ri rewasa le'ba'namo nilanti' anjari somba ri Goa, rerami lussa'mi massing pa'mai'na tu ma'buttaya. Assamaturu'mi sikamma kasuwiang salapanga massing akkuta'nang ri massing-massing atinna. Maka inai siratang angngagangi sikalabini sombaya ri Goa. Sallo-sallo kalangngerammi nia' tau taniassengai kabattuanna, taniassengangi empoanna, assala'naji ia nikana tu battui raya mae anseleki sudanga. Anta'galaki sonri' tarru' ballanga. A'dongkoki ri kuajing jangang-jangang garudaya ilau'mi ri biring tasika. Ai mammempo nanikio'mo anrai' mae ri Butta Goa, assigappami Karaeng Manurung bainea, le'baki sipappau massing samaturu'mi kasuyang salapanga ampasikalabini. Lanri kammanami anjo nanisareammi pa'arengang Karaeng Bajo, singara'na tonji Puang Laki Padada annurung battu ri Puang Tamboro' Langi'. Massing-massing sibarantangu ri kalenna, iami anne sombaya ri Goa siagang Karaeng Bajo nikallika ri gaukanna kasuyang salapanga. Iami anne ri kalabinina anjariangi sombaya ri Goa, jari tonji mantama anjari ma'gau' ri Bone. Jari natonji ma'gau' ri Luwu, anjari pajungi ri Luwu, sa'genna nalassukanna sinri' massalanga baraya sisari'battang. Iami massing angngallemi bageanna, naerammi gaukanna massing-massing maemi ri butta pammarentanna. Ia massing-massing mami ri butta pammarentanna ampaentangi pangngadakkanna ri Butta To'dang. Iami ammantanga ri Goa ansossorangi sikamma kalompoanna gaukanna anjari pa'la'langang ri sikamma tu ma'buttaya ri Goa. Salewangammi Butta Goa, battu anrinnimi assala'na sikamma sombaya ri Goa na ri Tallo. Iami nabattui sikamma tu baji'na Butta Goa cerakka karaenganna. Aile, nanigilingi bicaraya mange ri jarina sombaya ri Goa niarenga Yanta Bassunga Mas Madina, iami anne jarina sombaya ri Goa niarenga Mappa'ba'basa Sultan Abdul Kudus. Amma'na nikana Kumalabungi Pertiga Karaenta Ballasari, ana' bainena Sultan Bima. Nampai ca'di-ca'di namatemo aenna Amas Madina, iami nipassamaturuki ri bate salapanga ri Goa anjari Patti Matarang. Ri rewasana anjo wattua toana anjari baliempona, iami a'jari pasembena Amas Madina. Umuru' lolo inje nanilanti'mo ri pallantikang kirateannai batu bakkunagaya. Nilanti'mi anjari somba ri Goa maka 26 nikana arenna Yanta Bassung Sultan Usman Faruddin Batara Goa maka rua, Batara Tangka'na Goa le. Iami ampaentengi bunduka angngewai kompani Balandaya siagang tomminaunga ri Balandaya. Iami anne sombaya ri Goa ampilarika sombanna ri Goa, naboliki salokoa, naallemi nasele sudanga, nanata'gala' sonri tanru' ballanga, nampa napa'leko' bandera cindea. Nampa nakana, "Bombong takakkasa'na Goa macang keboka ri Tallo, pangka' lango tingkang bara'na Sulengkaya." Makkana jammempa ia ri lalanna cindea, nampa nicini' tu teaya, nampa nicini' tu teaya akkusiang ri Balandaya. Ai napilarimi kotaya mantama' ma'bangkeng romang siagang ta'balattu barania ampaentengi bunduka. Mannoso' romang mangambi' buki' iapa nammempo naapimmi benteng sipappaka ri Goa tangnga. Ri tasese ampaentengi bundu'na, ampa'lekoki bate-batea ri lalanna cindea. Na'limbammo manta'le ri Bima angngewai Balandaya. Iba'lemi ri Bima Iang Tabassung Batara Tangka'na Goa, nipalakkasa' naniselommo kalau' ri Batavia. Nampa nierang kalawa' limbang dolangang mannurusang tasi' ri Selong. Kilau'mi ambuangi mase-masena lanri gau'na kompania siagang Balanda. Siagang Balanda le'leng amatanna, he. Taniassengammi siapa sallona, nania' se're allo se're pattaungang, nanimmalmo kappala'na Daeng Sisila. Ia padanggang battua ri Sompu ammotereki battu kalau' ri Makka, nasengka nai' ri Sailong. Iami anne angngerangi ammotere' Batara Tangka'na Goa ri kala'busang bangngi Jumaka ri bulang Zulhajji, nania' battu kappala'na silabuang ri Sompu. Ammantammi Batara Tangka'na Goa ammempo ri sangkilanna kappalaka. Massing-massing akkuta'nammi tu ma'buttaya. Ma'nassai naiki antu Daeng Sisila mallaki lampaui lanri tarasa'na kananna ri Batara Tangka'na Goa. Ammantanji kalanna'-lannassang, appialimi Batara Goa arenna. Ia kananna, ia paru' tuppauna. Ia aremma' inakke I Sangkilang Daeng Irate. Tasalloi ri Sompu namanrai'mo ri Lantang Irayang, ri Lantang ampasse're ta'bala'na, ampasiempo-empoanna, ampasiempo-empoangi tu baranina. Ai ganna'mi siapa sallona, kalau'mi ri Sompu, ilau'mi ri Sanrobone, nicini' ri sikamma tu baji'na Sanrobone. Iami ampau-paui kaniakanna battu Batara Goa, lussa'mi rerami pa'mai'na somba nilantika ri Balandaya. Nanakanamo Sultan Zainuddin, "Apamo anne kania' sanrapang Batara Goa? Bajiki kapang nisuroi, bajiki kapang nisuroi Karaeng Pattung anrai angngagangi assibuntulu' naniassengki kasingaranna." Namanrai'mo Karaeng Pattung angngagangi assibuntulu' I Sangkilang Daeng Irate. Battu anrai assigappami Karaeng Pattung tasalloa sipaccarita, nasiraka'mi Batara Tangka'na Goa. Ai siraka'mi Batara Tangka'na Goa siagang Karaeng Pattung. Ammotere'mi kalau' ri kalenna Goa ri kotaya, annarrusu' manai' ri balla' lompoa assigappai. Assigappai Sultan Zainuddin rapa' kempona. Apaji nanapaumo ri sikamma ia nacinikka ia napaua Batara Tangka'na Goa. Ma'nassa ia Amas Madinah Sultan Usman Fahruddin Batara Tangka'na Goa. Iami nia' ammotere' battu ri Sailong, larromi Sultan Zainuddin. Larromi Sultan Zainuddin allangngereki anne karebaya. Apamo nanisuro bunomo, nanisuro bunomo kamase, nanisuro bunomo Karaeng Pattung. Ae ia daenni nakamma tojeng. Kammami anjo, na anne sinrika, kaeng ija sambunganna, nasinampe' nanisambung-sambungi pole. Baji'ma nikusambungi sumpaeng sinrika, iami sinrili angkana-kanai. Bija tu nikabassungia, allasa' tu panritaya, jari-jarina manurunga ri tato'na. Ala tassiara'mi kabara'na ma'nassana ammoterekki Batara Gowa, tassiara' tommi kabara'na ma'nassana nibunoi Karaeng Pattung. Ae jaimi mija pammanakanna Batara Gowa manrai ri benteng sipappa'na Gowa, anjoremmi asse're ampaentengi bunduka angngewai kompani Balandaya. Akkalilimmi Batara Tangka'na Gowa, ambunduki kompania ri Takalara', ri Gowa, ri Marusu', kemae nia' Balanda, anjorengi nabunduki sa'genna antama' ri kotaya. Ae, napalarimi Sultan Zainuddin battu ri balla' lompoa, appala' bantuammi mange ri Balandaya, nanipapparuruammi Batara Gowa nibundu' ri Balandaya siagang Sultan Zainuddin. Ambundu'mi anrai' ri benteng sipappa'na Gowa, irayami kamaseang sempo-empoang ta'bala'na sidinging-dingingang pa'mai'. Appaturung pattanna galunga ri sikamma ta'bala' tu barania. Ae ke'nang parekang appammatei ri lanna', kanakke nammotereka' kalau' ri anakku, anakku niarenga Nuruddin Mallisu Jawa Daeng Patunru'. Nakupa'jari Patti Matarang, ana' patolaku, ana' pattolaku. Punna battui anrai' mange arengi ri ma'gau'namo Abu Bakar, Karaeng Tadata. Nale'ba'namo makkana-kana appalakkanami ri Karaeng Borisallo siagang Karaeng Manuju, kammaya tompa ri sikamma ta'bala' tu barania, na'lampamo kalau' ri kassi eja ma'dongko' kappala' mammise. Ma'dongko' kappala' mammise namanarrusumo kalau' ri Sailong. Tasiapai sallona nania'mo battu Sitti Apipa siagang ana' patolana Batara Tangka'na Gowa, I Nuruddin Mallisu Jawa Daeng Patunru'. Nasikappamo korinanna nikanaya Mallisu Jawa Daeng ri Boko Arung Mampu. Iami anne angngerangi, iami anne angngerangi Ian Tabassu anrai', battu ri Barumbung manrai' ri Parambanoa, ri bainenna Batara Gowa niarenga I Ranti Daeng Jannang. Iami ampakalompoi Ian Tabassu. Ala tasiapa sallona a'rappungammi tu barania, nia'mi Karancing Daeng Ma'lala, I Sanro Made, Ida Depo, massing-massing sipa'jolongi siri' na pacce. Tasiapai sallona asse'remi siapaya jaina cambang tu barania, massing-massing naerammi ta'bala'na, kammaya tompa ia ngaseng tu baranina Butta Gowa. Nasipa'bicarammi gau' lanigaukanga, ammentemmi Karaeng Tadata Ian Tabassung, nanakanamo uru pauna ri dallekanna ta'bala' tu barania. Ai inakke anne jarina Batara Gowa, erokka a'bosi-bosi ri taenaya bosi, erokka a'bambang allo ri taenaya bambang, tenaya bundu' takupantamai, jari pabundu' allasa' tu panritaya. Natasiapa sallona kalau'mi ri Galesong, ilau'mi ri Galesong, ampaentengi sikkiri' Jumaka ri balla' lompoa ri Galesong. A'rappungammi tu ma'buttaya amminawang assikkiri' Ian Tabassung ningai ri tu ma'buttaya ri Gowa. Tasiapai sallona nia'mi suro sumbaya ri Gowa, ansuro kioki Ian Tabassung antama' ri balla' lompoa ri Gowa. Ingka taeroki Ian Tabassung Karaeng Tadata. Nanai'mo siapa jaina ta'bala'na sumbaya ri Gowa siagang pasukanna kompania, siagang ta'bala'na Karaeng Bontolebang, siagang ta'bala'na Karaeng Polongbangkeng. Appassulapa' antayangi Ian Tabassung Karaeng Tadata ri Kalongkong. Namaemo juru basaya ri Karaeng Tadata ampaongi angkana eroki naerang antama' ri Gowa, nasaba' nikioki ri sumbaya ri Gowa siagang ri kompania. Naisirruangi manang battu ri Galesong mange ri Kalongkong Beba', ri Beba'mi tanisareami agang Iang Tabassung Karaeng Data. Nipasidallekammi bunduka namammajumi ri dallekang Iang Tabassung Karaeng Data, nampa nakana, "Bundu' kupa'lampang, bundu' tong sallang kupammoterang. Inaero' ansambeanga mate massing-massing, appialami pallapa' barambanna. Ia ngaseng kananna inakke pasombangku, namakkana tommi singkamma cambanna inakke pasombangku. Kammayatompa sikamma ta'bala' tu barania massing nakana inakke pasombangku." Ammajumi Garang Cindeng Ma'lala ammenteng ri dallekanna Iang Tabassung Karaeng Data, nampa nakana, "Iami anne batunna para'na songkolo'. Nammenteng tommo Ida Lepo' ri kananna, iami anne bandera batuna bajeng. Namammenteng tommo Irisa' ri kairinna I Sanro Nare, nampa nakana, iami anne bakkasa'na Bontolang Kasa'." Nanakanamo Iang Tabassung massing, "Sukkuru' ma' allangngereki julu suri', julu siri' napacceta ri Butta Goa." Nakio'mi cambang raulong nampa napaelekiang ri sikamma kalompoang, nampa napapakeangi pakeang bundu'na Iang Tabassung. Nampa appala'mo ri Karaeng Allahu Ta'ala, nasanrupamo tania'na tanja'na Iang Tabassung Karaeng Data siagang cambang raulong. Ia nampa nakana se're tasikamma rua tamassimara'e. Apamo namassing majumo angngujungi bunduka ri Beba' sirumpa', sibarambammi ilalang pammedanganna ri Beba', siapa sallona sanna'mi jaina tau mate ilalang bundu'na, nakanamo Iang Tabassung Karaeng Data, "Ai jai tonjong ri mawang jaingangang topi Nasarania. Jai tonjong ri mawang, jai tonjong ri mawang, jaingangampa pole topi Nasarania." Massing a'jallo'mi ta'bala' tu barania, tenamo malla'na, tena ranggaselana, mate lalang bundu', mate nisantangi suruga tampa'na. Aele' matemi ilalang bundu' cambang raulong ansambeang Iang Tabassung Karaeng Data ri tangngana pammedanganna ri Beba', namallayammo manai'. Namallayammo manai', nanakanamo Iang Tabassung Karaeng Data, "Boyama' ri taenaku, assemma' ri maniakku. Boyama' ri taenaku, assemma' ri maniakku. Nia'ja antu ri ma'nassa taenaku, iapa kumba punna tappu'mo." Aele'. Sayammi ri Beba', ilammi ri Panynyangkallang, nabolikammi sele'na Karaeng Galesong, napa'leko'mi banderana ri Kampong Sarre ri Poko' Cambaya. Napatinra' takkanna ri Sawa Kontoa. Napatinra' takkanna ri Sawa Kontoa, annarrusu'mi anrai' ri Manuju, appaturung ri Pattang ri Tasese, amboliki berang lompona ri Buluttana, ambatei bate bangkenna ri Sicini'na nammenteng ri Bukit Ta'ju. Ampappasangangi tannung tale'baka nanamanai'mo ri Lompo Battang akkarama' ri bawa Karaeng, su'jukki ri Baitullaya malimati mali mu'minina, attete ri tetea Siratul Mustaqimna, ri ahera'pi sallang ri dallekanna Kalu Rabbul Jalilu nampa niciniki. Ri dallekanna pi sallang Kalu Rabbul Jalilu. Sengai Karaenna. Iami anne kupabattuangki. Ia sangkammang kana ia ngaseng pau-pau angkana-kana tu nikabassungia. Ai salama' mae ri katte ngaseng, salama' ri tumappina'naka, salama' ri tumappabattua, salama' ri tumallembaya lontara' ulu kanaya, salama'ki ngaseng para salama'. Anne sinrika nanilembai baji'-baji', nialle dasara' ri lontara' ulu kanaya, nanapalembai, nanaleo' baji'-baji', naniaremmo sinri Karaeng Manurunga Batara Tangka'na Goa, ianta bassung Karaeng Kadata, narampe-ampe tongi ngaseng, ianta bassung tumanynyarung bainea, na Batara Tangka'na Goa, Amas Bahina Sultan Farudin, ianta bassung, nileoki ri Abdul Rahman Indar, Karaeng Ilang, battu ri lontara' ulu kanaya ri Goa. Sangkamma minjo, nipammopporanga jai dudu ri kana-kana le'baka kupabattu, ri gassing nia' dioka tambussangi ri pa'mai', anno'doki ri ati. Salama'ki para salama'. Daeng, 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 nakamma tojeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.